Horas madihita namar minggu sadarion. Minggu tamargoar, minggu parjolo dung epipanias. Topik minggu ta, Yahoba manogu tanganmu. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 74. Ayat sada sahatu ayat tolu, di ayat tolu rak mahita jongjong. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata doha porusata dohot hagogoota, pangurupi situtu di hagogotan, akan namangonai tuhita, dibaheni dang mabiar kita, nang pebalik tanoon, jala lalo akadolok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha. Kudok hami moliate tuho. Sian nasa rohanami. Ala di joho hami sian haholomon tuhati huron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tondim nabadia imahami. Asalam gada hapor sian nami. Jala asalam badia parange nami. Unang marlidang binahin ni portibion. Asa sahat hami rab dohot akan naporsea di goarmu. Tuhan ngoluan nasora sudah. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 70 sada. Ayat sada dohot ayat 4.
martangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalaku, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong ramang ido gogo mahita sian Tuhan debata. Man debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikni. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 194 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 rap jongjong mahita. Tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya asima roham mida sandok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha doho pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Satoki dohu tadikon ho, alai papungu-pungu kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku maradokon ho. Alai marhite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho. Nina Jahoba si palua ho. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 624 ayat 1 sahatu ayat 2.
tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsura di ulan apostel bidu 10 ayat 38 sahatu ayat 40 tajahama marsorin dungi makuling masih Petrus ninama nunga takas dapok rohaku nasosi idabohi debata ditongo si bana do hatana tu aka anak Israel laho memaritaho dame marhitesian Yesus Kristus ibana do Tuhan ni saluhutna ima taringo tu Yesus nasian Nasaret naminiahan ni debata marhite-hite ton di porbadia dohot hagogoon namardalani do ibana mabahen nadenggan jala pahisapon sude akan napina tuduk ni sibolis ai didongani debata do ibana di pahehe debata do ibana diari patoluhon dileho do ibana tu hapataron jala didok kami menjami tahun doh makatidakon tunatorok pabua ibana doi natinodo ni debatahian gabe panguhum di akan nama ngolu ro di akan namate ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau pepsa amin tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 512 ayat 3 dohot ayat 5 di ayat 5 rap jongjong mahita tahatidak kon maha porsiao tai songo nahi natinadakon ni dong atas saha porsiao di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imanatin buhon misi Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andora saubuhan ido tuhata natumaon nabernit di pamuman misilatus
Nama ati tarpajal doi bana. Mangulu doon nama. Au persehat diton di porban. Jaladong sada huria dabadi. Huria atau pak niala Kristen akan abadia. Doh dia sesani dosa. Doh dia tai namando. Mula mangulus logo daging hanang mate. Doh dia ngoluan nasora sudah. Amin. Tabege makor sian ama.
tabege matik ting di bagasan mingguan. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Parjolo Dung Epipanias 10 Januari 2025. Bagian Parjolo Tikting Maragam, Sada, nama dohoti ulaon pakobasion huria. Nama dohoti kegiatan dohot pakobasion di huria nasa minggon, toropna onom ratus onoplusia halak. Ka hari Minggu 10 Januari 2026 dibonai mamuse A. Ibadah sekolah minggu pukul siawib di Gedung Paulus. B. Ibadah remaja dohot naposo pukul 10 wib di Gedung Paulus. Tolu. Rapot huria. Hari Minggu sadarion 10 Januari 2026 huriata patupahon rapot huria dung sipul parmingguan pukul siawib. Lao manotopon program dohot anggaran huria tahun 2026. Peserta sude ruas ni HKBP Depok 2. Tiktingon ma gabe undangan resmi tu sude ruas ni huria mad dohoti rapoti. Opat. Jadwal kegiatan khusus dohot sermon. A. Partangyangan bona tahun huria sekaligus orientasi pelayanan 2026 pengajaran iman di tengah keluarga di Patupa di hari Minggu 1 Februari 2026 pukul 10.02 WIB. B. Pembukaan pertangyangan sektor tahun 2026 di Patupa di hari Selasa 27 Januari 2026 pukul 10 sia 30 WIB. C. Sermon Parhalado dibuka Kamis tanggal 20 sia Januari 2026. D. Sermon kategorial dibuka di Minggu Parjolo Februari 2026. Jala partangyangan sektor di Bagasni ruas dibuka tanggal 3 dohot 4 Februari 2026. 5. Soso-soso. Sinosohon tuhita parhalado nang ruas ni huria HKBP Depok 2. A. Naso pasaton pelian bulanan dot iuran diakoni di akatau nasalpu pinangido asata pasahat mai songoni nang pelian bulanan di tahun non tapasahat ma per bulan jala tapasahat ma di bagasan lasni roha. B. Taingot ma pasahaton pelian Natal keluarga 2025 dohot pelian pukul 00 naung tapatupa di bagas tabe. Mauliatema di haradeon nirohata. Onom pertemuan Dewan Marturia seksi musik. Hari Minggu 25 Januari 2026, Dewan Marturia Seksi Musik Patupahon pertemuan masuk pukul 10 sadawib dung sipul parmingguan. Inganan di Gedung Paulus. Acara ima pertemuan dohot padita 2 penyusunan jadwal pemusik song leader bulan Februari dohot Maret 2026 tolu Warnasari. Pinangido matusude pemusik song leader asa parsidohot di pertemuani. Tiktingon los gabe undangan tusude pemusik dohot song leader. Pitu. Bunga altar. Bunga altar mingguan persembahan Ata Hutasoid, Lea Hutasoid, Niko Hutasoid, sektor 14 Pilipi. Mauliatema di Pasar Huria Tunasida. B. Akar ruas ni huria sektor Manang Punguan Nanaing Patupahon bunga altar boima dihubungi sekretariat gereja biaya minimal Rp250.000. Walu ruas Namoding. Di hari Senin 5 Januari 2026 Nunga Jumolo Marujungolu Amang Wesley Bonar Hutajulu Opung Oliver Doli tutup umur 70 tahun hina baluhon inang mastiur boru pangaribuan sian sektor 12 Mahanaim. Tuudean di hari Rabu 7 Januari 2026 di TPU Menteng Pulau. Bagian napaduahon tikting parhepengon. Saldoni huria di bagasan mingguan 10 Januari 2026 huria
234.810.602 rupiah. Tu pusat 8.177.124, diakoni sosial 10.422.110 rupiah, pembangunan 3.600.000 rupiah, transitoria 800.000 rupiah. Sai dipasu-pasu tuhat tama akapeliani, nang ulaun di huriaon baen sangap di goarna, jalalasni roha di hita ruasna. Akatikting na sojinahaon, boi mata jaha di wartanang sahat tuhita. Songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan nasa mingguon. Tapuji matuhata marede mahita cian bukuede nomor 770 ayat sada dohot udukna laos liso mata pasaha peleata pelean kantong 1A dohot kantong 1B.
Damen idibata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus, Yesus, Tuhatay. Amen. Tapayut-ihut mahata di debata di minggu parjolo dung Epifanias, imana sian Yesaya, bidu 42, mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia, songonoma didok. Idama na posoki na hutogu, na hupiliti, hasudungan ni rohaku. Nunga huapehon todiku tu ibana, tariasonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana, jaladang patu begehonon na suarana di alaman. Arung nong marosaki dang laos ponggolon na jala subu namar nehet-neheti dang laos itopon na hobar tu hasitongan tariasonon na uhum. Dang ololoja ibana manang madate paima dipahot uhum di tanoon jala aka pulo-pulo makalunguton patikna songonodo hata ni debata jahoba si top palangit dohot na paherbak kotsa na pajarar tanoon rodia kasuasuanana na mangalihon hosa tu bangso na maringan di atasna dotod dituakan na mardalani disi. Ahudo jahoba nama jauho marhite-hite hati goran jala ahu manogu tanganmu sai ramo taku doho jala lehonoku do tuho bahen bangso parjanjian bahen panodang diaka parbehu mamuha akamata ni halak na mapitung parwarhon sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Ahudo jahoba ima gwarhu jaladang lehonoku hasa ngapoku tuna asing manang hamuliaoku tu aka gana-ganaan. Panurirangon aka sian narobi idama nungaro jala aka nabura ahudo pabuahon tagan somar tubur dope nunga hupatu begehon Tuhamu. Ido sahana. Kita nahina holongan ni Tuhata di bagasan Kristus Yesus. Naposo ni debata disuruh mamaritahon barita lasni roha. Tu bangso Israel na tongon di bagasan habuangan. Na tartabado bangso Israel alatalu marporang maradopon Babel. Ngata payut-yut barita ni. Jala molo tapayut-yut barita na parpudion na teh. Sungod dia sada bangso, sada negara, gabe bangso na asing manaluhon jala ditakup pimpinanna amatay dohot inatay. Ini berita hangat. Bangso na asing boy masuk takup pimpinan negara ini. Naparpudion tapayut-yut do barita sada negara, sada luat natong sedang rusuh, gutur. Takas doboy tapayut-yut baritani. Jadi di hati-hai hirasongoni mahalak Israel. Rusuh. Roma bangso na asing Babel. Manaho pinasida taluma diboam ma sude pangisi ni hutai pangisi ni bangsoi menderita ma pasti
menderita. Kita nahina holongan itu hata sasitong natalupe bangsa Israel di hati hai dan holan alani soal nagogo bangsa Babel. Bukan. Alay adong sada nagabe keprihatinan di si dan rabbe debata di tonga-tonga ni bangsa Israel di hati hai tongon natalui nasida alaniaha alani hata kangon ni bangsoi terjadi penindasan tuakan agale sudah lemah bukan ditolong dan diurupi malah lam ditekan semakin ditindas yang kuat menindas yang lemah. HP aturanna marhite patik nasapului nadi pasahat debata tu si Musa asa di pasatu tonga-tonga ni halak Israel asa mangolu bangso Israel di bagasan ngolu nama si haholongan mengasihi Tuhan Allah mengasihi sesama manusia mengasihi Tuhan Allah maka hologi debata holan sasada sade batado na patut si sobaut HP laudo hala Israel manoba gana-ganaan ikon ni haholongan do dongan HP terjadi do penindasan na merasa diri na pistar malo jadi mangototoi mak tudongan na dihilala oto doon kan kita nahina holongan itu hata marnidai dipasingot debatado marhite aka naposona diingatkan alai dang ditangihon tidak mau mendengar gari manangiho pesoolo lama mangulahon mendengar saja sudah tidak mau aikan sogodo rohata molo tapodaya nakota kan kalau kita nasihati anak kita ahamadidok udahlah udah tahu so nidokot dope tapi sudah tahu bagaimana mau melakukannya. Songoni nang sudut no poso. Nanti orang-orang muda bilang, inang ini ada orang-orang muda di sini. Inang ini kita terus yang disalahkan. Songoni nang aka sudut no poso. Belum ngomong, belum bicara, tapi datang orang tua sudut. Ya katanya senior. Ini sudah senior. Makan asam garam kehidupan. Ahmad dok. Pahom, kamu mana sih? Tahu apa kau? Diamlah. Unak pagodakku hatam nina. Tentu sudut no poso, ya hacik dorongan di son. Jadi bukan tidak ada peringatan, alaedang ditangihon. Songo dia malah mangulaosa. Gabe hona uhum manasida, hona uhum ni debata. Alaedang diidah halak Israelon. Orang Israel tidak mengerti. Dan lau rohani nasida tu si. Holan lau rohani nasida. Holan tu. Ya kami kalah. Talu hami. Maila nai. Hacit nai. Dungi duk saat dia buangan. Ya memang kenyataannya sakit. Menderita. Boy tabayak pun nanti. Pimpinan na ditakupi. Dan nantar takup. Memang ditakup khusus. Rosian bangsa na asing, luat na asing datang. Luar biasa kejadian ini kan. Ditakup, bisa. Begitu kan. Nah, jadi semua ini mahala Israelon. Mereka menderita. Tangis memanganggui. Aladang dia tusi. Gak tahu kenapa kalah. Buasa talu. Seholan tu penderitaan ima. HP maksud di debata. Talu penasida, hona penasida, asalau do rohani nasida. Supaya mereka mengingat
mengevaluasi diri, meruji-ruji. Apa yang sudah kami lakukan? Ai dosa do tahe, hajahaton do tahe. Jadi amanginang kita saluhna. Molo adong akan masa di ngolutta. Kalau ada yang terjadi yang membuat kita sakit, susah, songoni nang lasni roha. Ikon lau dorohata. Mana naing dohonon ni debata. Marhite nama saon. Mana naing pasahaton ni debata. Marhite nama sa di ngolukon. Apa yang Tuhan mau katakan dengan kesusahan? Aledang nabi naik sendiri dah. Apa yang Tuhan mau katakan? Kita memeriksa diri. Duk peleleng diatusi hala Israel ma. Ditopotina sida mahasala anak. Ditopotina sida ma hajahatonna. Ditopotina sida ma dosa-dosana. Setelah waktu berjalan lama, barulah orang Israel mendapatkan sesuatu, mengatusi, mengerti. Semuanya ini bukan hanya soal talumar porang, bukan hanya soal karena kami lebih kecil, lebih sedikit persiapan persenjataan, bukan itu. Alana salelengon manaluhon aka menghadapi bangsa asing ngonang donasida. Ala yang gusahali talu donasida tartaban terbuang. Di bagasan situasi kondisi nasongonima ropa nurirang Jesaya. Dalam situasi kondisi yang seperti itulah Nabi Jesaya datang memberitakan berita sukacita. Kita mulunga liling bukan bertahun-tahun, lama sekali bangsa Israel terbuang. Tangis, menganggui, sudah menangis, meratap, tapi pertolongan tidak kunjung datang. Yang ada hanya penghiburan. Sekali ini, sahalion Roma panuram Jesaya, mabuan barita haluan, bui tabayakon situasi kondisi. Wado tahe, respon, bohado tahe pajakonon ni halak Israel, tu barita Nabi Nuani panuram Jesaya. Orang-orang yang lama menderita, halap naleleng di bagasan si taonon, buido gabe apatis, madate, patah semangat. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah meluluhkan tulang, hancurlah. Jadi dinaro panurerang Jesaya. Iya, adong dotong nama dok. Padok madisi. Nasohodo. Manaonon. Kaminya yang menderita. Kita pe boy do songoni menanggapi barita. Mulu adong misalnya barita lasni roha. Di tonga-tonga ni huriom majo. Kan? Nek songono marita. Boy do alani. Naung leleng hita di bagasan situasi kondisi begitu-begitu ajanya. Terbohau roa. Tersengot dia horoa. Udahlah. Boy do hita apatis. Atau emak mamereng di simai adak punya boto-botoi. Kamu salut parhaladoi. Gak tahu-tahu itu. Dan dari tahun ke tahun begitu-begitu sajanya. Boy do songoni diadopi panurirang Jesaya. Alani di dok dison idama na posoki na hutogu na hupiliti hasudungan nirohaku. Lihatlah ini hambaku yang kupilih, yang kupanggil, kupilih, hamba kesayanganku. Nunga huapehon todikutu ibana. Aku sudah memberikan rohku kepadanya. Taryasonon nama tuaka bangso parbegu.
Jadi panurirang Jesaya totu dibotoi bana do. Buah do tahiyate. Songo dia doahu mamaritahon beritaon tu halak Israel. Dia mai nanaing ro nama Mesiasi. Nanaing Roma nama haluaoni. Akan segera datang pembebasan. Akan kembali umat Israel ke negerinya sendiri. Wah doa, bagaimana saya memberitakan ini? Di tonga-tonga di situasi kondisi bangsa naung maheyu. Ada yang sudah masa bodoh. Tahu ya mate petahu amin son. Aina mangidop tolong pe, martanyangi pe. Apa di dok? Digohi to di debatado ibana. Jelas sama dia. Dan si gogo suara ibana. Kan? Olah makatai sekali, 2 kali, 3 kali. Kan? Apa akadongan na hohom di dok rohana. Kan ngahudok hataku. Ngahudok hataku. Jadi ikon hatanaina saut. On dada songoni dang si gogo suara ibana didok kan dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana jaladang patu begehonon na suarana di alaman dak si gogo suara ibana dak kolan suarana na ikos si tangi honoton harus didok guru dok kan alanga di hatahon harus seperti begitu. Dak si songoni ibana. Didok muse dang pamagohon. Didok arung naung marosaki dang laos ponggol horonna jala supu namar nehet-neheti dang laos itopanna hobar tu hasitongan tariasononna do uhum. Halak Israel di hati-hai ngamagopu berohana. Sudah kecewa, sudah luka. Ada yang tidak peduli lagi. Udahlah, ikuti aja hasomalan di huta Babelon. Songo dia halaki marsoba tu debatana basongoni ni huton. Asa aman supaya kita tenang, supaya kita dang dipaburu-buru. Ikuti sajalah. Nah, di bagasan situasi kondisi nasongoni Roma panurirang Jesaya patu begehon mamaritahon naing ro nama sina naing roon nama buan haluaon yang akan membawa pembebasan itu dak si gogo suara dang nalau pamagohon paingot dua temulo si Jonah panurirang Jonah Yunus ro debata madok ate Jonah lau majohotu sadah di si torop parhutai namar dosai be. Sotu kona annon. Sotung hona naing ro nama sianau. Alai pawotohom majo baritahon anggiat muba rohani halaki. Alai ro masih jona. Marhua lau tu si. Godang nai dope si ulah honoton. Gok disan akan naburju. Tak go nama akan naburjui. Ni pak adop. Ngapain ngurusin orang yang jahat? Ngapain ngurusin orang yang seperti demikian? Ai mate pei, mau pei, danang pola gabe dia gak ada persoalan. Hancur petahui. Masih banyak pekerjaan. Toh emak tadi kemai Tuhan. Alai dak songoni de rohani debata. Ro debata naing mabuan haluaon. Tuyaka halak nama nopoti dosana. Orang-orang yang mau mengakui dosa-dosanya dan mau bertobat, Tuhan Allah memberikan kesempatan. Itu duduk. Arung naung marosaki digobarhon halak Israeli, songon arung bulu yang patah terkulai sudah patah. Anggo si Jonah madok atau emak sapala dia. Musnahkan, hancurkan. Alai debata haluaon nanaing binuan ni naposo ni debata dada somoni. Dubi didok dang laos ponggol horonna. Jala supu namar nehet-neheti. Iya, sumbu yang pudar dan hala Israel ngasongoni be. Iya.
Dok, dang laos itu kona. Tidak dimatikan. Ulau naluja doon sa sitong na. Ini kerjaan yang capek. Mengarahkan orang-orang yang sudah sesat. Mengarahkan orang-orang yang putus harapan. Tidak ada lagi semangat. Tidak ada lagi kebauan. Tidak ada lagi daya juang. Sudahlah. Jalani aja lah. Ya paling-paling mati. Mula dung mati sunan ni hilalabi. Mula nga dong pikiran na songoni. Dan nga dong be. Dihatai pe soal perubahan kebajuan. Dia tidak peduli lagi. Dia hanya memikirkan yang penting sekarang senang-senang saja. Jalani saja. Nanti-nantilah itu. Capek-capek amat. Alay anggo. Debata marhite na posona na neng roi. Dada songoni dok. Hobar tuha sitongan. Tariasunon na do uhum. Dang nagabe. Di pasobu. Ay mak. Nak pala didok tibana anon gabe buha mata herohana teh. Yang memang benar harus dikatakan benar, yang salah harus dikatakan salah. Nah tapi haci rohana. Itulah seorang hamba Tuhan. Dan gue gabe anon haci rohana. Nanti dia begini. Di tengah-tengah di keluarga tapi songoni do. Semui gabe atau emak pasobu mapa. Paso bumainang. Nanti dia mardadi. Bohama tahe. Dan mula tu jabu. Enggak pulang lagi ke rumah. Sudahlah. Yang penting sehat-sehat ibana. Harus dikatakan. Alai. Dan gabe si pailaon. Dan gabe si padaon. Dan gabe si bulok konoton. Bukan harus dibuang. Anggap tidak ada lah. Ada 6. Saya ada mago. Tinggal 5. Ada 4. 2, mago, tinggal 2, pasok bumaisi. Bukan begitu. Saya berjuang, terus. Allah didongani to di ido. Ada roh Tuhan. Jadi dang marna loja. Ido didok. Dang ololoja ibana manang madate, paima dipahot uhum di tanoon, jala akapulo-pulo makalunguton pati. Nah. Tidak akan pernah capek. Makanya adong halak olo heran. Amat tahun. Kan saya lau jajabu. Pemain tay. Sudahlah Pak. Unak pola be di hatahokoi. Anon gabe si sogo ho. Saya dokon amat tay tong di tonga-tonga ni punguan. Padahal iko songonod do hita begini. Gape ro punguan ni. Daktarulah hita udahlah. Nah. Oh main atay. Udahlah Pak, gabe si sogo non. Jadi dibenci kau. Udah pula padok BI, diamkanlah. Kan? Diamkan saja. Mulu dang mulu manangihon, biarlah di situ. Mulu sega ibana di situ. Alai na poso na naing roi, na dibaritahon panurirang Jesaya, dada songoni. Nga terus dipaingot alak Israel, terus dipaingot. Tangol manangihon. Hona do nasida. Alenak pe hona holong do tok tong rohani debata. Tetap mengasihi. Tuhan Allah tidak pernah membenci. Saya dipaima doha memulak nih rohani halak Israel. Ido alana saya disuruh, saya ditongos debata do naposona. Si Jeremia, si Jesaya, Tuhan akan naasi. Paingoton. Unak songoni. Ima patuduhon holong ni rohan ni debata. Malay bui do, gabi madate kan, halat nama mereng, kurang kerja namang ini, kurang kerjaan nang ini. Lalap, saya jalan songoni mak, saya pahlawan ibana. Ay dia mak, kita nggak akan mampu, kita menghadapi natorop songonon, kita menghadapi orang banyak, mana mungkin. Ayo toh mak. Unak pola jama BI, unak pola suarahon, nggak usah disuarakan lagi, biarlah di situ. Nasalele ngope, ngamardalas songoni, untuk apa lagi? Bata-bata bahaci ni rohan no diho amang, menambah sakit hati untukmu itu amang inang. Ima merasa dang tarulah hitai, dang adong gogot tamangaloi,
Sonalao naing maralo. Itu didok. Dan si gogo suara ibana. Bukan untuk menindas. Nagale isi urupan do. Siapulon. Si ajaran. Si paingoton. Bukan untuk mempermalukan. Margogo do, mampu do. Apakah bisa? Apakah tahan? Pasti tahan. Pasti margogo. Allah. Todi ni debata, mian di ibana. Naposo hasudungan ni rohani debata. Jadi ba kan melota payut-yut di padan nai baru Yesus Kristus. Na tapi di hasogo ni bana akasi boto surat, akasi jalobeo kan akasaduse parise nasai mangonggop Yesus. Alai dak kaya marna jora Yesus. Terus doktong do ibana mengajari na torop. Saya dipadok katana, saya dipadok, dipaingot. Ido gabe sugo rohani akan natorop. Terutama tarlumobi akamalin. Kan si boto surat. Mereka tahu semuanya peraturan itu. Kan saya dilului mah hahurangan, hasalaan nih Yesus. Alai dak ya sumur Yesus. Terus dang naso di boto Yesus marah. Nanaing ro angonggok ibana. Bukan Tuhan Yesus tidak tahu bahaya yang akan menimpa dirinya. Ale terus to ibana mamari tahun terus dak ya gabe sumur ibana. Margogo do ibana. Ala naposo nanaing ro laos debatado i. Dok songono dohata ni debata Jehovah. Si topa langit dohot napa herbakon Tuhan Allah pencipta langit dan yang menyebarkan yang membentangkan langit tersebut. Napa jarar tano onro dia kasuan-suanan yang menjadikan tanah ini, bumi ini dan tumbuh-tumbuhan. Nama ngaleon hosa tu bangso nama ringan di atasna. Doto itu akan merdalani di sini. Yang memberikan nafas kehidupan dan roh. Bagi yang tinggal di bumi. Di alam ciptaannya. Ima patuduhan marwaso do di bata. Nana yang ro'i marwaso. Ale dang kea gabe lomo-lomo na dihuasoi. Dia membawa berita sukacita. Na tape dang sude olo macalo. Kita nahina holongan itu hata. Hinorhoni do si Simon Petrus. Kan? Sai semangat do ibana. Dina majalah deke. Dang dapok na. Apa nga saborgin? Roh Yesus. Simon. Tebarkanlah jalamu. Semangat ibana. Ai dang adong be guru. Ai nga saborngin. Sonari. Baen. Dang marna luja. Tidak kena lelah. Ditebarkan jala. Dan mendapat hasilnya. Alai disadatiki si Simon Petrus. Nasai semangati. Dina disukut Yesus. Simon holong doroham diau. Holong rohaku guru. Disukut musa Simon holong doroham diau. Holong rohaku guru, saya mengasihi engkau. Saya bersedia. Nyawaku menjadi taruhannya. Apa? Ya. Dina tartakup Yesus. Aboto ate? Adong manukun. Edang idonganmu. Dam. Ala ni biar na didok. Dakutadai. Saya tidak kenal. Dungi martahuak mamanuki. Isol solima. Ngamar dosa beal. Ale digohitoti do ibana. Dak saya holan nama nol soli. Tidak hanya menyesali. Dia memeriksa diri. Dungi hehe ma ibana. Dan gabe madata ibana. Daung. Mulai olat nyon ikor gabe si uto Kristus sisian di Yesus. Na tutu si tutu au. Mamari tahun barita haluau ni. Na tape alani ikon aguan hosa au. Itu dia. Ima naposo ni dibata turpukon boy
Lao tu patuduhon nanaing ro nama tuhatai Jesusi naposo ni debata laos ibana sadiri. Dia akan datang. Jala todina ngamiya dita. Hita sudah naposo ni debata. Marhite aka ulaw na satu hita ganuk marsada-sada. Naposo ni debata no hita hasudungan ni rohani debata. Alani amanginang dipaingot tita. Debata sito palangit do tano na mga leon hosa di hita. Debata na manugunogu mga ramoti. Debata na mamuha yang membuka mata orang-orang buta. Bukan hanya buta mata fisik, tetapi buta rohani, buta partodion. Nah saya diarahon, tapi tidak dengar-dengar juga. Terus todii paingoton, bertobatlah, jangan tinggal dalam kegelapan. Debata naparwarhon akan natarhurung. Bukan hanya yang dipenjara, tapi orang-orang natarhurung. Orang-orang yang dipenjarakan oleh pikirannya sendiri, oleh roha-rohana sendiri, oleh keinginan dagingnya sendiri. Kedatangan Yesus Kristus di dalam rohnya todinai. Dia mangaramoti, manugu-nugu, mangaramoti, membuka mata hati kita, mata rohani kita. Mengeluarkan, membebaskan kita yang terkurung. Amanginang hita salutna. Anon hita naing marapot huria. Pas di udan nagogoon anu. Kan? Itu untuk menyejukkan hati kita. Mungkin hita ngadong na mulai madate di tengah-tengah ni rumah tanggata, di parkarejuata. Oh, ngasap pulusada hari on. HP tiki tangi yang di tanggal 30 sada, tanggal sada, jam 00. Saya dapotan akan naulina denggam di tahun 2020 nomor. Alai tapayutiwut pinayutiwut ay sungunda. Porsuk do tahun 2020 nomor. Mulai makasak kusuk. Mulai mamadate. Hatinya terkurung, hatinya merasa tertindas. Dungi gabi bohama. Muramaon, terbuan perasaan, kan? Atau sering dikatakan baper, sungguh dia pengen dipadok dongan nah, atau emak, jangan dongi, jangan tikosi, kan? Terbawa perasaan, pikiran nak, diri purohana, diri pudirina, sungguh dia dirina sungguh ni manang dongan nak, harus seperti dirinya. Apa yang mau lo sotikos dirina berarti dongan apa sotikos. Jadi mau tikos dirina hati koson nain paksa honon na tu dongan na. Karena apa? Alana na masa di ngoluna dia do pihak kaparukilon dari taonon. Nah kita salutna na poson di debatado kita. Nah tapi 10 sedari tadopi mulai yang tidak mengenakkan, ada hal-hal yang tidak enak. Apa sebelumnya semangat di pabor hatangi yang hita, tangi yang huriai, rak martangi yang jam 00 semangat. Apa binereng mak ya nakon nabuhado tahe sunguna suadung perubahan, nggak ada perubahan. Tanda-tandanya semakin parah. Dipaingot tuh hita, nang silomo-lomo, nang tergogo suarata. Unang ato emak haru mok mahodisi unak songoni kan ikon na di bagasan hatani debata do marojan di hatani debata tapar siajari hatani debata jangan asal dipadok pamudai hita bulak tuh hatani debata palabok korrohatta nang adong disi ayaw molo mardalani didok masonari mardalani tu hutate kan lau tu guna pasubit songoni kan binege-bege mak mula mamuruki anak konna aka kebun binatangi do nakaluar itu kan HP kebun binatang na dipadok nai dipangat doi B2 saudari ngadong larangan besada teh saya dipadok alai tabodo dipangan di bahana alai dipadok tu anak konna nana yang dipangan nama anak konna i dateh songon na pinangan nei besada B2i tapar siajari
Naposo ni debata do hita salukna. Digo hito dini Tuhani do hita. Unang madate hita. Unang marnaluja. Unang silomolomo madok si dohonota. Dia tasaotik. Ala yang gosonari madok si dohonon. Ya otik nama. Kudangan si dohonot tai tapadok di dia. Di sosmed. Asal dipadok songoni. Kan? Dan jolo denggan disukun. Nabohado tayo songonon. Ala niyaha. Ala mungkin saya dietong dia do perrohana ikos songoni dongan na pe songonima. Molo tikos dihilaibana dirina dongan na ikot-ikos songonibana. Hape hati kosani tu hatai do nama boto saluna. Tu hatai do sitopa langit do tano do nama boto roha pikiran ni jolma. Kita jangan menilai seketika, anak songono deh, gak bisa. Unang gabeta parmaul dongata, kan? Kalau teman kita salah, bolo salah pe anak kota, salah todokta, salah keluarga ta, adong nahurang nang di tonga-tonga ni huria, pohado carana, asad ni dok hata, alai dongaton gabe tarapul rohana margogo gabe orang rohado pikiranna. Itu dia akan naposo ni debata nadi gohitodi tidak asal bicara. Itu dah. Kan? Jadi dison ya boy do halak Israel. Yon mamudai do peon pasato barita do peon orang sudah begini begitu. Apa sih? Na realistis naima, na jelas-jelas naima, naing roh si palua, naing membebaskan halak ngatar pa ima-ima. Hatok mak bisa begitu. Alai panurang Yesaya maju terus. Hata ni debata do nambi nuaton na. Dan berita taringot tu dirina. Berita taringot tu naposo ni debata si topa langit dohot tanoon. Kita nahina holongan itu hata. Molo taulahon aka ulaon nadenggan. Tadok tapasahat akan nadenggan. Dungita ula aka ulaw na dengan taingot mak. Dok ahu do jahuba ima guarhu. Jaladang lehonoku hasangapokku tu akana asing. Manang hamuliauku tu aka gana-ganaan. Ta ula tapi kiri tapadok tadokon dungita ulahon kan. Dang nalahu tu hitai. Dang nalahu tu hasangapota. Alai. Tu hasangapon ni tu hatai do. Ala anggo marhite gogota sadiri tung sotuk do hita mangadopi akan masa di ngoluta. Olo do gabe babiar hita tarot toko kita takut. Olo do memang ayo udahlah jadi unang pola hudok kosongoni dak pola do hono musongoni. Anon hacik rohani banan. Tersinggung anon. Anon gabe muruk anon. Anon nagodangan anon. Ujungna idu hate. Iya, ini cari amam daripada pinahohom terus masongun. Tapi Yesus bukan begitu. Nah, tapi gabe iya dimusuhi ibarat tapi dia maju terus. Songoni nang panurang Yesaya. Jadi hita pe amanginang lasmarohatta. Sabtu sadari Epifania. Hapapatar ni Yesus Kristus. Naing papataron ni Yesus nama dirina marhite harorona mulak musetu portibion alai anggo sahalion harorona mamaritahon haluaon tuakanong digosa-gosa haluaon na saliling nililingna jala tuakan na soolo paubahon rohana tapagomos ma haporsiauta. Taingok mak ditogu-togu tuhat taido tangata dinanaing medebu hita ditarik jong joko uduti ulawombu hatahon naikon si hatahonoton ulahon naikon si ulahonoton anggo resiko pasti ada alai dak soal disonangi las rohani halak oh hebat dang soali nakpa dihasogoon alai disaluh nai tari dama hasitongan ni tuhatai jala tuhatai mana marsangap mariteo man isoso tu hita
kita na hadiron kan ya dihirim rohat nami donon dohot tu rapot huria molo pedang tarbaisa iya to ema amang parhalado nami inang padita ay naungaka nadengga may dambinay munay ay toraha mahorwa perubahan molo pe didok rohat songoni alay mudah-mudahan dak songoni alay memang naadong doa kahalangan na uli nadenggan bawi do amang inang tapasahat iya suarata tasurat terdenggan kan tapasahat kan boy do tapasahat to konsistori inilah usulan saya hami molo tarjalo rohamuna oma pikiran nami ya jadi lasma rohata itap ni nabuy tapauli-uli ma kan tabahe maakan nadenggan marite pikirata padohata pabahenata dimulai siang tonga-tonga di keluarga ta pengajaran iman Kristen di tonga-tonga di keluarga marhite nasai tong manosoi paingoton ini salah ini benar di bagasan labok ni roha holong nasian tuhata jala ojahana hatani debata amin martangi yang mahita pinuji pinasangap maguwarmu Tuhan debata Jehovah mau lihati di pasahat roha nami Tuhan tung somargo godo hami Tuhan madalani ari-ari nami godang namasa Tuhan las ni roha pe masa do alay boy do gabi madabu hami tu gijang ni roha gabi dakuta dahami salut ya kalas ni rohai nasyako do Tuhan di namasa pe paru kilon si taonon asusaan Tuhan pojot pakilan nami hirah inorhon yaka namasa Tuhan naso tarpa buah-buah hami tu hubaliang nami Tuhan asih roham asa toktong patigor roha do pikiran nami parbisuhi hami jala palabok roha nami padohan nami Tuhan asa unang madate hami unang marnaluja natape kurang denggan wadopi hami nahujalo hami di bagasan ngulu namion marite akan namasa beban persoalan hasusaan alay toktong pikiran nami denggan uli Tuhan toktong pabayanan nami denggan jala ido na pinangidom Tuhan todimi manamian toktong di bagasan hami pargogoy mahami saluhuna ali Tuhan debata Jehovah gudang namasa di humaliang nami naboy mabayan mabiar hami tarotto kon hami alay marhite tangan mina toktong anugu-nugu hami boy do hami Tuhan jong-jong hot madalani ari-ari nami mangula aka ulaw nami obar tulo moni rohami Tuhan tuhodo pasaton nami rapot huria nanaing pamasaon di tonga-tonga ni huria mon duksipul parminggonon Tuhan tung sotolak do hami paluli-ulihon akan naung denggani asalam tuuli nalam tu denggana gudang aka pikiran nami gudang na pinarsita ni roha nami alay Tuhan salut nai paingot mahami marojahan di hatamima di bagasan holong ni roha di bagasan labok ni roha atong Tuhan homa naman ni roha do pikiran nami salut na marhite todini Jehovah Tuhan debata nami akadongan nami na marukil hinorhon ni hasusaan manang marsirang siyan na hinaholongan ni rohana Tuhan manang na dibagasan parsahiton tuhodo hupang ngopok kami nasida asa homa na mga puli roha di nasida asa homa na toktong mga leon gogo Tuhan mamasumaso ng akaubat perawatan jala toktong maleng-lehon labok ni roha di keluarga na merawat Tuhan satu homa diri nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji ma tuhata laos tapasahat ma peleata.
tangyakon mapeliata alede bata amanami na di Banua Gijang odo hararuan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasata mi masian na ni lehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramuti asahu parhasya kami pelianon pati bulhon na raja mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magawarmu sai ro maharajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didapakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu mah dihita saluhna tajalang madongata di habirakta di siamuta di joluta di kulita anggo sahalion masih jalangan diingat tabi mahita laos rak mahita marapot di gedung Paulus mangulun mahita satokin apalah satokin dungi rak mahita ro tu gedung Paulus songonima pinaboto tu ita molia tema horas madihita